Apparemment, ce que j'ai fait, c'est bon. Mais là, ça a l'air d'être cramé, ça a l'air. Hein. En fait, il y a l'air, mais il y a l'air, mais il n'y a pas le S, il n'y a pas le T, il n'y a pas le Q, il n'y a pas le P. Oh, c'est bon ça. Un bon barbecue. Bah oui, c'est moi. Voilà, c'est moi, un bon barbecue. Salut, c'est moi, un bon barbecue. Je suis ton nouvel ami. Celui qui va te faire prendre un petit peu de kilos. Ouais, bah si ça marche, hein. C'est pas cancérigène chez moi, au contraire. Voilà. Maintenant, on va ramasser et on va goûter.